Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding hia ka kianga tu na muh uleh kua ahia chih na theih uh ka gingta ngal a, amah ahihleh saulou in a kon gen ding a, amah kha ei Zosuante a ding a la siam mahmah leh tu tanpha, a upat nung tanpha leng a aw tullou ahi a. Huan a tuma zek SSPP Platinum Jubilee lopna hun a leng la siam taka hong sa leh SSPP la a phuah bang leng nalh taka sakhia a, mite kipahpihna tuntu ahihmanin a, tuni'n amah toh tukhawm thei a i om manin a kipahhuai a, a min Rosanglian Langel ahi a. Langel tuak ka hi ua, tuni'n ken leng ka kineisak mahmah a, amah toh houlimna saulian a nei lei chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tunga kipahthu ka hon gen a, Pa Sang. Ngei. Kipahhuai. A masapen dingin a tua ken kon introduce ban a maw, kon theih chiang zaw sem na ding un a, nang leh nang self introduction nong kinei thei diam? Kei kha Mizoram suak ka hi ua, Khawkawn a piang ka hi. Ka nu leh pate Khawkawn suak ka hi ua, pi leh pu apat in. Ka pu Vungthang Langel ahihleh Lianghatang Sinzawl gam vel a piang hi di dan maw. Oh. Ka pu in khatvei a sih ma hon hilh in chin. Huai, 56 a piang ka hi a kei kha. Tua kum 65 bang ki hita. A tamzaw gen leh, ta nga kinei in. Thum in pasal nei ta uh, tua a neute gel nungak tangval. Kei kiang Aizawl a om lai, Aizawl a Edenthar Veng a inn neu chik ka nei tei sam a, huai kiteng hi ve. Kum 65 bang kha la sa leh hichia kizang tou thei lai na hihna na ngaihsang huai a. Tua ana nung pen a mipi ma la na sakna kha SSPP a ahi din ka gingta maw. Huai ahihna bang a, huan a experience khenkhat. Huai a na hun paisate toh te'n a, nang a haksatna khong om ta in na thei a leh? Om tham e, 65 hial i va hih chiang a, Pathian in hon hehpih a, i aw khong a dawk zou man, a dawk maimai lai. Tua khangthakte khong, Zogam nam khandalte aw khong toh te a chu hih thei bekbek nawn lou. Huchi tham di maw. Huai ban a, ei hun lai a chu cassette leh om nailou, radio Aizawl leh om nailou, Guwahati, Shillong Guwahati khong a Mizo la khong, Rangoon lam khong a radio, Rangoon radio a sap la rock khong, Beatles te hun lai khong leh a dangdang khong maw, Jim Reeves chihte khong hun lai a i na ngaihkhiak, i theih tawmtawm te i na gelh tawm. A kal nawn chem ngaikhe nawn dia chih leh theih phak lou. Huchibang a, a record na la omlou, huchi dan a drums toh khong toh la. Silna di drums leh kinei lou. Huchi dan a na kikhang tou, huchi dan a, Tahan om lai khong bang a huchi dan a music a na kisin maimai kha kihin maw. Tulai khangthakte bang kihin phat teuh vual lou in chin maw. Staff notation khong, solfa chih khong bang leh i upat nung pek a i theih tawm 4-4, 3-4, 6-8 chih khong bang leh tua i va pal tawm a i phut khak tawm maimai hin maw. Tua toh te a chu bekbek tua Jubilee ni bang a khangnou te non bei taktak mai chu, kei bang leh ka va lam hial mai ding chu sim. Huchi tham di maw. Khangtou mahmah tai ve maw. Lamka kha na hong zin zel thou hia leh? Ha, zin zazau zel. Tun chu Rock lam in kha kipai ta vak kei, huaiziak in Rock lam kha kibah mahmah. Saptuam lam deuh dan, Pathian thugen, speaker te khong ka zui a maw. Tun chu huchi dan a Pathian in hon chihna teng a pai dan. Oh. I Lamka na muh dan bang leh ka thei ut a. Lamka kha i hong mu zeuhzeuh dan, i hong zin zel na hihna maw. I bang a kikhekna om in na thei a, ahihkeileh hiai hiai munte khek ngai, khek tuak om hi vo na chih khong tamtak om din ka gingta, non share zek diam. Lamka ka hong muh dan pen Manipur lou a leh Mizo gam a district khong bang hong hi khat a leh a khang pen pawl ei deuh Manipur a leh hi lou mai lou maw maw. Hichi tuk a thupi district i chih pen Imphal lou om dia ka chi a maw. Khang mahmah hi, ahih ziak a mihing hi deih khop om kei a. A street om dan khong leh, a khantouh zel dan khong va puah seng leh zaw leh hi kei na a. I heutute in mang la zel di ua, hiai sang a puah phat di. Na la om dan leh lei khong i dawksak louh di dan khong. USA lam khong i va et, USA lam khong bang chu va kicopy hial thei kei leng leh, i hih theih khamkham a lei khong dawksak lou a, mahni a chiat bek maw. Huai khong bang hoihtak a siangthou deuh a, hiai sang a vui khu bang leh tawm deuh hi leh aw, Lamka zang i hriselna di khong in leh thu pua mahmah di, a heutute hong pang zel di ven. Hichibang a khanglou deuh heutute khong leh hong om tou zel dia chih khong kha tulai ka thum nai. Music leh la toh kisai in la, bang a Lamka na muh dan? Music leh la toh kisai in pen tua Platinum Jubilee a leh kimu khe mahmah. Group te khong bang leh hoih mahmah ta maw. Musicians te leh hoih mahmah in ka mu a. Singers te bang leh hoih mahmah i ve ka muh dan in maw. A gam a khantouh dan toh, i gam sung hiai, a India dan, i tribal dan toh, i standard tu dan toh, i khantouh dan a, North East a leh midangte nuai chu ki om khol hetlou hi maw chih khong. Mizoram khong toh leh hichin ka teh vel a maw. Ka kipak khop mai. Nang la, na mimal takin a i music a bang hun vel khong a hong kizang tou na hia leh? Kei ahihleh Burma lam a ka om lai kum 9 kha ka va om a maw. Burma kha. Ka pute pem tou va kizui hi'n chin kum 9 va ki om in. Huai zoh chiang a, Sinzawl a hong kipai nawn kha a 72 kum a kha. Ka va om tou lai a music khong ka na sim vel kha hi mai in chin maw kei kha. Huchi tak a music lam kha kisiam lou lou in chin. Huaiziak a mi kuhkal tei tak kha ka hi a, la phuah chih bang leh a suah matan kitu mai. Huchi dan a ka hih tou zel chu hia tulai a khangthakte pen chance chu den a gen mah bang a chance a hoih lou ta maw. Timing la buai nawn lou ei chia maw. Hun lai den a ka gen bang a kha Mizo gam lam ngial ngial hou timing buai tam a tam a maw ka. Ei bang hoih zaw mah lai khente bang e, kei vual khenkhatte bang 4/4 hong leh, an account siam khol lou, 6/8 bang, huchi om mai maw chih khong, om mai mai te tampi om ve maw, musicians lou he bang e, singers te bang leh maw. Huaiziakin kha staff notation i va siam vak kei a leh leh. Music chu sin ngai tei mahmah. Huailou in a sepaih sung bang a leh, musician a, music band a va pang na hi chih bang leh kithei a maw. Kha, bangchi bang a huai khong a va lut kha na hia leh? Pu Gozagin in kha Sinzawl a om lai a ka pa toh kithuah thei mahmah, Pu Gozagin Agriculture Minister te hi leh hi, MP lui Pu Gozagin kha maw. Huai dam lai a, huai agriculture hih lai a kha. Sang a nang vuite kual khong a huchak pekpek Sinzawl khong pou a group neu chikchik. Huchia hi a sum leh mu ngel lou, mi kum khat in khat vei nih vei khong kiteng dia, huai khong bangzah khong na mu, sepaih khong a group hoih taktak om ei ve, huai khong hong pang lechin. Musician sepaih leh om ei ve chih leh, kei lunglut mah. Huchi dan sepaih om ei maw huchi leh. Chi ka pa'n hon thuai tou na tom zong gen leh maw. Pu Gouzakin in kha 4 Assam Rifle om lai ve, huai phai a kha maw. Huai a flag car thong lut gualgual in chin huai tak a huai a tom zong gen leh. Assam Rifles, 21 Assam Rifles Leimakhong a kha. Jazz band dia kha hon khum in chin. Huai tak a, a group hoih semsem kideih zel in English group chi mai leh hiai rock group dia kha, tua ka join nunung pen BSF, 111 BSF a kha kilut tou. Naga te toh maw. Naga group hoih deuh mai rock group ana om vial un chun Sema te. Sema te hon khat kha overground in kha Indira Gandhi te toh kihou un chin huai Sema te hon khat. Sema chief in kha a heute hon overground pi in chin maw, huai te na form uh. Battalion thum vel form un chin maw. Huai te lak a kha civil te leh hong kihel gawp sam un chin maw. La siam pipi, musician siam pipi. Huai ten group a bawl uh. Air Force te khong in sam sam un chin, Chabua lak peuh, Jorhat lak peuh, leng leng meuh maw maw. Indira Gandhi hun lai a, thautui a ren ma deuh kha maw. Huai bang leh kei leh nasa pi a va kizang man kei ve. Amau hon zon gun chin huai va kipai khe kha. 111 a va ki join in chin, gimhuai dan gimhuai lup hun leh om khollou, Air Force te bang zing dak 3 3 tan bang, ai, lunglung zel maw. Huai lai a pat a rock kha nasa pi a na kihih kha in. Ka aw bang a gial det lou kivang pha mah. Ki au rua rua gige in chin. Huai a pat a kha tua kei a standard neu chik pen hong pawt kha dan. Huai kha Mizo a kha hih khia ing a. Huaite, a vol 1, vol 2 te kha huai a pat a hong pawt ing a maw. Zo Rock chih kha mi tampi in a i hon theihna hi mai a maw. I Zo Rock kha, i na min leh hong hi ua na, i album bang leh hong kibawl khe tou ahihna. Bang hiai Zo Rock pen bang ziak a Zo Rock hong kichi ahia, huai chia mi hon chihna dan hi, kei leh nang phuah. Huai tu leh la, tu ma zek a si maw. Tu ngu tina Pu Lalruanga kichi om Vulmawi a. Huaite, Vulmawi te rhythm guitarist, Pu Hminga pen kha zan lam zekin sin chin tun ni 23 a hi USA Maryland a u in hantutna nei dek ni huai a leh ngu tin hon bang khat zek ngut ba. Huai Pu Lalruanga nau Pu Hminga in kha Mizo te vocal kha cassette li leh nga kha Pu Lalruang in kha Rangoon va thon tou zel. A nau Pu Hminga in kha huai kha, Rangoon musician siam takte toh a vocal chauh kha maw. Album khat, nih, thum, li. Huaite kha na hihsak zel. Huai kha va man tawm kei voi maw, vol 1 a kha. 1991 kum, March, April kha hi'n chin. Kei lah bangmah theilou kei chia Rangoon music pen a hoih chih chu thei. Huai ziak kha GPF khong lak khiang a Kohima ka om lai voi. Tua ka chih group a ka om lai hi'n maw. Rock group a ka om lai. Ka rock group ming uh kha Nagaland huai lai a thangte sam in chin, Rocky Band kichi in chin. Sem a hon ngen ei ve. Kei kha bass ka pek a, second vocal khong ka hi a. Ka lead guitarist chu Khup ahi a. Kou Mizo lam chi mai leh ei mi nih ka hi a. A dangte teng sem a ngen hi. Huai kha, den ai chih mah bang a la 25 khong phuak. Rangoon va man uh, GPF neih tengteng la suah. Ka naunu bang, huai khang nang la siam lou khat peuh, huai rock buabua hong na vai na sum teng hi tan gai ni teng. Huai tak a Rangoon va pan. Khiangkoi sakhau khat kia guak e. Sung a toothbrush khat. Tahan va lamdang na hi chia hong kuan ma. Huai tak a Rangoon va tung. Rangoon va tung in huai en la ka studio koi om chih kithei lou. Huai tak a Burma pau chu ka siam lou thou a maw. Neu lai a sawtpi Rangoon kiang khong, Syriam khong, mun pipi a ki om, ki om hi ve, Myaungmya khong kikai maw. Burmese pau chu amau bang a kisiam thou chu. Rangoon uh ka va hoh tak a kha Pu Hminga, tua zan lam zek a hon omlou san pa maw. Vulmawi Rhythm guitarist kha. A va man in, ama kiang a hon panpih mahmah in bangmah leh en kithei lou i chi chi. Huai kha aman kha chu Lin Studio ah kha niteng aman a kha chu va bawl. Huai chiang kha Pu Kawlvel in a hong pai zel kei, Pu Kawlvel in a ama tunna ama va tung kha ki hiam aw, a nuai a Third Road a kha. Huai tak a kha ni khat chu Pu Hming, engtin a niang aw, ka thil hi nakin a ron sa zel duh ta ila, Rosanglian a ti reng ai chuan eng emaw hming ṭha, tawite phuah ila ṭhang a chi nga. E, ni e, ni e. Ka lo ngaihtuah ve dawn ni chi. Nitak hong pai ta. I hre ta em ka chih leh. E, khai ka lo ngaihtuah miah lou a, ka la hre chiah lou a chi. Zo Rock ti la ṭha mai nge maw ka chih leh. E, a tawi fel a ṭha hle dawn mai a, kan ngaihthlak khan a rock ṭha ṭiah ṭiah, i phuah thiam hle mai chi, kei phuah hong suak ta dan. Zo Rock a min lian a la. Huan a hiai tua la toh kisai nong kizat tou na te maw. A thupi mahmah gen tham ching leh, pahtak huai petmah nang la phuah ngen khong mah hiai non sak tou kha. Hei, mai, a bawl lampang himhim pen chu kei hih ngen ahi a. Kei gelh chetchet lou hi lele ka bawl ngen chu hi. Hei, hei. Mi kaih khat ka lak khat leh omlou lai dan hi thei. A kaih tengteng leh nang bawl ka gen mai maw. Thupi mahmah. Ahihleh hiai tua mi kaih ka deihlouh ziak kha, ka deihlouh pumpi hilou in chin. Ka khankhiatna kha Western rock a kha kikhangkhia i chia kha maw. Hei, hei. Amau leh amau la chauh sa tampi om un chin. Huaite dan a kha ken kha ka lungsim a kha mi la khong i va sak leh kha amau san siam lele a value omlou a thei tlat ing. Ei bang hou, kei bang ngial ngial ka aw hoihlou toh singer leh ki hilou. Mi la bang va sa leh amau sa la siam lou zaw di hi lai mai zen huai, mi la bang zen ka sa ngam zenzen bawk diam. Ka ta chi. La bangzah mawngmawng na phuak khit hia leh? Zan lam deuh in kha 150 khong ka chih sek hiam aw. Tua chu biakna lam a kipai ahih chiang kha, Mizo line chu Sam bang leh, Sam kha 1-na, 23-na, 4-na chih khong. Sam la ngon leh a kaih ka bawl kha maw. 11 hong hi ta in chin. Ahihziak Sam pen David, Leng David, Kumpi David in a gelh hi Sam i chiang kei phuak hilou i chiang. A word khat leh ki hih sudang lam lou huchia ka hih tawm zel hia. Huai leh a sponsor leh ka mu vek phial ta, nih thum kha ka mu nai kei. Sagih giat khong kha chu ka mu vek ta, ka sak he vek ta maw. A khente koih ta, Zo Rock Sam 1, Zo Rock 23, Sam 23, Zo Rock Sam 127, chih khong leh kimu kha thei maw. A vekin chu ka koih dek, ka koih dek nai kei a tun kha. Huchi dan a huai tengteng toh chu tam sim a kaih chu ka nei ta a. Tua, a tawp pen ahihleh i Jubilee la. Huai in a tawp khak lai ta di in chin. Ya, next chia kha All Mizoram Engineer Association mi 314 hiam a. Huai teng kha hong pai dek a kha. Ni, tukum May ni 14 chin thei ve maw, 13 chia. Huai na sak man di. Sa man valval ni te maw chin, chin huai kha tua bawl nailou om. A deihdan chu kon khen ta chin maw. Huai toh, huai kha a kaih ka bawl tou dia tun. Zan leh ka en zekzek a, a kaih chu ka bawl nai kei a maw. Huai thawng toh chu 170 i chih vel lai dia, ka chi sim. La phuah i chih kha, thil nuam luai din a gintak huai kei chih vel. Mi teng phuah theih hilou maw, huai na la phuah kha, bangchibang a, a phuah hun deuh khong mai kei leh na lungsim a, na puak gik te khong non gelh khiak mai dan hia leh. Vol 1 i chih pen lai, huai ma, Pathian la hia ka hih masak pen chu maw. I lungsim a hong om kha chu, a tung a pure deuh a, lai phuak ka chu tua na chih bang a. I lungsim a om teng kha chu hi mai in maw. Number 1 a i bang kha. Huaiziak a, commercial hi, chia kei leh i va hih zel sin a kha chu hong daih sam ta lou maw. I lungsim a hiai novel phuakte i na ngaihtuah dan deuh khong leh hong hi tai vai maw. I lungsim kha. A tengteng i experience chia, chia leh kigelh khol lou in chin maw, khen tampi. Vol 1 khong kha chu, dan tangpi in, ka thuakna khong, ka nu ka it taktakna khong, ka ngaihzawng nu ka it taktakna khong, a taktak sim khong maw. Huai in kha, i va bawl zel sin a kha chu hon daih bik lou in chin maw, huai tak a kha, i lungsim a om hi thei di dan khong a i gel. Novel ten, tangthu phuak ten a. A phuakte khong, ka Rose Par chih bang leh taktak a chu, ka ngaihzawng nu pen a, ka gelh ahi hon chi hon chin, hi chia lou hon chin maw. A taktak a chu, ka lungsim pen, ka gelh hia maw. Chi dan, lungsim a om chu, mi tangpi in chu kiphuak deuh pen hi maw. Kei leh a tung a chu huchi dan a. Huaiziak a tu bang a gentehna, Siamsin Pawlpi, Khamgui ten leh, hon phuak zual ve nang na olsam ve lou hon chi kha khat leh hi nawn lou, ei huchi lou, ei kisiam bualbual lou ei ve, al Mizo a leh siam tuan lou, ka peih vak ziak a hong pawt hamham sek hi'n, ei pau bang chu ka siam kei ziakin a, TS Mangpu ka lawi hoih mahmah, Subedar pension, om hi ven, Shillong a kon houpih zual di ka chih leh. Aman chu, dictionary bang mai in. WhatsApp a kha thu di teng bang, hi zuzut mai maw. Huai tak a pat a ka ut ut lak khia. A rhyme kha chu aman leh bawl siam lou pi tuan lou, a rhyme di kha. Tuam lou, ne tuam lou, chi khong kha chu ken kha. A rhyme dan a kha chu. Oh, hiaite hichi'n hih leh nalh di, hichi'n hih leh nalh di, hiaite chi dan a maw. Hiaite kha hiai bul leh, hiaite hiai bul leh, ken leh hiai lai, hiai lai chu ken phuak tawm leng, chi dan deuh, chi dan a. Kong bawl leh kha Pathian in kha hon vualzawl in chin huchia hong sak khiak hun a kha kihithei hamham hon pia hi Pathian in maw. Na siamna, na la siamna leh music na siamna te ziak a nang kha, i nekmuhna zang thei na hi mai a, i huai tengteng kha, i kivakna dia zang thei. Hichibang kha zang theilou mi tamtak om. Huan a, i gamsung bang en ta leh, a diakin Lamka context bang a kha, la sa siam kua hiam khong, la sa sak in, bang hiam program khong a la sa sa dia chial maw, himahleh sum piak luat la om khollou, chia dan deuh amau leh haksatna tampi ana tuah om in chin maw, ka houpih kha khenkhat te gen apan. Hiai toh kisai kha mipi lam in leh i theih di poimoh om din ka gingta maw. Hiai kha bangbang khong mipi'n i theih tuak om a leh. Hiai kha kei leh tua leh kei leh bang tuan lou pi. Kei leh ka huchi ve tun maw. Khente ban, Pu Rosang, na hiai pen hon pe casual dia ka sa nuam te, huchi ka chi, chi kha tampi om in chin maw. En kha tha tampi na sen. Kei bang en, tua ka inn mun leh ka thil bangkim leh, nei pha i chi zaw di hia, niam pha i chi zaw di hia, huchi phial a ka na loh khia khia maw. Niam pha phial diam zaw ka chi ken maw. Ka standard kha niam zaw leh niam zaw zaw ka chi, si me music ziak a kha. Huchi kei leh, Vol 1 ka hih lai bang a ka sumte kha Aizawl inn mun lei leh tua ka inn sang hoih zaw tham di ve. Huai ziakin kha, hiai khong ka ngaihtuah chiang kha, tua na gen kha dik mahmah ve. Nakpi a na i na hihte kha mi na thawna un tan ham sawm un. Nou bang leh tua, non houpihnate khong uh kha gentehna sum i va deihna hilou in maw. I lohchinna khong mi khong in hon bang a pak hon bang khat leh kha, kei kha leh, bang hiam tan kha tang thei zel leh maw. Huchiin kha, mi lohching kipha thei in chin. Huchi lou, i lohchinnate kha a thawn ngen a kizang in. Tu dia dan chu a thawn in ka zang sot nawn sawn a 100% in a ziak chu. Pathian lam a kipai chia kha maw. Cottage mi, bang hia, bang crusade na khong a thawn ngen a kisa sa ta mai maw. Kuate hiam a, kuate hiam in a, home crusade nei di. Tahan huai veng a, mi 20, 30 in ngai khe di chih khong. Huai khong a kha sum kimu nawn lou maw. Sum kimu nawn lou chi mai leh khenten kha lawmman dian piak uleh chu huai chu ka deih kei va chi bulbul kha chu hoih kol kei. Huchi dan a ki in chin. Huai ziakin kha, tua na gen problem kha chu tua khangnoute kiang a leh nasa deuh a om di ve maw. Min kha, i hah pan dungzui a kha. Hiai table kha, carpenter in kha 2500 chi, 2500 min hon lei mai mai maw. Kou kha chu huchi dan hilou voi chia maw. A hihtheih liai leh chu hiai table kha thawn a kipe dek mai ve maw. Kou kha chu huchi dan a om mai ve, kou kha tua ka minthanna kha maw. Hei, huai dan a om thei mah in chin huai ziak a i la siamte bang in a, i la khat sakna dia, i rate hiai zah bawl hoih ahi chih khong om thei diam? Huai kha Mizoram a leh, tu khong gentehna in, state polam a i va hoh leh chu, a khenkhat ten 30,000 khong, 50,000 khong sa uh maw, 100,000 khong. Amau value a kisak dungzui ua kha. Kisa un chin, Mizoram sung ahihleh chu Mizo gam a tua standard a chu Aizawl sung a la i va sak leh 5,000 khong. La khat maw. A huai a bang khat hihpihna te zek a om a huai a. La khat hong sa zual ve. A chi ua, i va sak zeuh a. I sak zoh chiah kipai zaih in chin huchi dan a dakkal 1 khong hun i va zatna khong a chu, 5,000 khong. YMA lam ten kha chu, tutan a keimah a omdan chu. YMA te kha chu, khotang a kizang ahih ziak a kha, Pu Rosang, 5,000 chiah hi kan lou nei daih chiah lou a, 3,000 ni mai te se a, ne, chi mah, huchi dan deuh leh om zel mah. Chi dan deuh kha, Aizawl khosung. I va giah suah chiang a, bang e, Lunglei khong va hoh ta leh, district tuam khong maw, zan khat giahna. Huai khong chu mahni value, mahni kisak dandan hi mai. Mi a ken thei hilou maw. Ken ka chih dandan a hon nial kei leh hon sap di mai. A khente mah tampipi gen mai chin. Khente chu pe top thou mai maw. Chi dan a. Oh. Nang chu a rate hiai zah ka hi, la khat a hiai zah la ka hi chih nei tuan lou ni vai maw. Hichibang, A rock deuh sim tua, a diktakin chu tua kong kuan khiakna kha, student vai ziakin ka hong kuan khia hi ve. Huchilou hiai bang e, khovel deuh khong ahihleh chu kei ka kuan khe nawn vak kei maw. Tua leh, Siamsin Pawlpi lam ahi ziak ka hong kuan khia. Den a i chih mah bang a, saptuam lam a i om tak chiang a kha, Pathian nasepna lam lou kha nuam kisa chiah nawn lou in chin maw. Huchi dan e tua ka standard pen. I la toh kisai a, i khantou sem theihna di uh maw. Tulai khangthakte bang ahihkeileh hiai a diakin a hiai, i Lamka kim leh kiang a singtang mite, i la toh kisai a, i khan sem theihna dia poimoh na sak khenkhat omte non gen diam? Huchi dan lua chu, den a i gen mah bang hi mai ve aw, i school khong kha i nei hoih tei thou hia hia. Music school om hoih tei hia, Lamka kithei chiah lou chin maw. Om mah thou mah maw. Hei, om zan lam zek a leh Bungmual a khat kihong a maw. Den a i gen mah bang a kha tulai chu thil omlou leh om nawn lou maw. Hiai, music school a kikai chiah kei leh pawl giat khong hih zoh nung a chu hiai leh kisim thei thou sam tai chia maw, English pau in ha. Hiai sung a leh tam a, tam a, tam a, tam om tai chia maw. Zil theih nang maw. Kha, a lunglut te a dia pen maw. Tam lou petmah in. Timing la buai nawn lou chia tua en ve i khangthakte maw. Huaiziak a kou hun lai toh bang chu teh bual lou, huaiziak a a lunglut te chu sangpi tung di ve maw, ei pau chu thu tuam hi hen lan. English lam a leh, Rudy te tua, Zoram Ngaihla hon hihsak pau, Rudy Walang te maw. Shillong a huaite bang leh sangpi tung uh bang a kha maw. Soulmate te la. Tua Soulmate hi ta, na thei maw. Soulmate. Mah bang, tu tan a kipak mahmah Zoram Ngaihla Song of the Year hang. A man bang an congrats mahmah. Ka kimu teng, ka kihou teng bang nui kuakua lai. Huai tak a, huchi dan deuh a kha, a sap la leh saupi tung thei dinmun a kha i khangthakte maw, i tuailaite kha nasatakin hanciam leu chin, chih kha ka deihsak mahmah ve. Hei, a tawpna pen dingin a, nang hon ngainatu, hiai i video ana entute kiang bang a maw, i na gen ut leh Lamka mipite a di bang a kha, i na gen ut om lai bangbang non gen diam leh. Bangteng hileh, i innkuante, i nu leh pate thu ki-awi phot mai hen lan khangnoute, pal lai ni ka phuah bangin kha. Pathian kihta, Pathian thu awi a, i nu leh pate, i gam leh nam a dia. I chia i hih theihna khamkham, ma thu awi a i na om pen kha, a thupi penpen chu hi mai a maw. Kiniamkhiat taka, heutute thu awi a, a bik taka khamtheih vel leh, hichibang thil hoihlou lam hilou a. Nu leh pate thu awi thei din kha chu, nu leh pate'n lei zil deuh ngai in maw. Nu leh pate hi ngal, polam a om om mai, zi leh tate. Koi a hoh hia chih leh thei khollou, nu leh pate leh tampi om tua. Maw, Aizawl bang a chia. Ka innkongte uh leh, kou leh chu hoihlou maw. Ka innkongte uh leh huchi dan khat om pah. Huai phaitam, huai lam a i va hoh leh huchi dan khat kol uh. Huchi leh chu. Ei mite hi aw, i pastor te innsung ua leh kham pawl bang om di aw chih khong. Laizial leh kuhva nek chih khong bang. Inn khat khat hi chia i va bang khat a chu. A siang, inn siangthou tak hi bangzah om di aw, Lamka khosung, Aizawl khosung khong a chih khong ka va tuat chiang a kha, ka va ngaihtuah chiang kha. 90% khong hi a siangthou kei de aw chih khong ka ngaihtuah maw. Vaite khong chu in 100 a, mihing 100 a 80 vel kha siangthou mai thei duam zaw in a. Ei kha huai kilehbulh chiah 100 a 20 i pha kei de aw, in siangthou deuh maw. Laizel le tep lou, kuva le ne lou, zu le sa le hih het lou sungkuan. Khat le fel lou chia om thikthek, in kha a vang mahmah de aw chih khong ka ngaihtuah le kha, mi kisum theilou nampi kisim dan in Naga le, Nagate khong, Nagaland khong ka om lai so kum 11 om ing a. Huai lamte hih le chu kikhawm deuh te kha chu kuva cigarette chih chu teuh lou ei maw. Piangthak kisa huchi deuh te chu kuva le cigarette kha teuh la, huai khong hih le chi, chi mai maw. Seven Day chi hilou in maw. Huai ziak a kha hichibang lam a kha hoihtak a i nam i gam uh kha i puahphatna dia chu ei insungkuan kha nasatak in kihih. Pathian toh i kisai mahmah thak vitvet ngai in ka thei maw. Huai kha ka thumna le hi le ka chi ve maw. Kipahhuai mahmah e, tuni i houlimna uh hiai teng hun sak ding a i thei a, Pu Rosanglian Langel, a tamzaw in Zorock chia leng i thei uh, hiai a, Pu Sang toh houlimna hiai teng hun sak ding a, ama hon gente i thei huan a khangnou tuailaite'n leng hih diang, poimoh a sakte bang huan a la toh kisai a thu tuamtuam, mipite'n leng i na theihpih louh leh i theihpih dia kilawm khenkhat tampi hon gen khia a, a kipahhuai petmah a, tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, ngaina entute tengteng na vek un om nuam. Kipahhuai.